Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 13 êlan 36 truh kơ êlan 43. Hlăk anăn, Yêsu lui phung lu čiăng wĭt kơ sang. Phung ƀĭng kna nao kơ ñu lač snei: Mblang brei klei bi hriêng êyal êdliê mơ̆ng knuê kơ rơ̆k kuih čăt ti hma anăn. Yêsu wĭt lač: Pô buh mjeh jăk jing Anak Mnuih, hma jing lăn ala, mjeh jăk jing phung anak ƀuôn ala mtao Aê Diê, rơ̆k jhat jing anak yang jhat. Pô rah rơ̆k jhat jing yang jhat pô. Yan puôt jing hruê tuč lăn ala. Phung puôt jing phung yang adiê. Snăn, msĕ si arăng buč rơ̆k jhat hlŏng čuh hlăm pui, ăt msĕ snăn mơh srăng truh ti hruê knhal tuč. Anak Mnuih srăng tiŏ hriê phung yang adiê ñu. Diñu srăng mă hĕ mơ̆ng ƀuôn ala mtao ñu, hlŏng hwiê hlăm war pui jih jang đơ phung mâo mplư bi msoh arăng wăt phung jhat. Hlăm pui anăn, diñu srăng čŏk hia leh anăn kriêt êgei. Bi kơ phung kpă, diñu srăng mngač kmlăi msĕ si yang hruê hlăm ƀuôn ala mtao Ama diñu. Hlei mâo knga hmư̆ bĕ.